Vamos a abrir la máquina de mi mami. Esa es mío. ¿Sí es tuya? Listo. Wow. Mira, mamá. Sí, bonita. Esto fue la primera vez que veo esto. Dicen que las máquinas nuevas lo traen. Dame. Creo que va a tener que ser desde el piso, dice. Espera mucho. Wow, ¿qué será esto? Ah, debe ser la mesita. Dame. Cuidado, mucho, cuidado que pesa. Cuidado con el pie. Es su pie de máquina. Su pedal, mejor dicho. Vamos a ver qué trae esto aquí. Ah, quiero ver el pedal. Dame. Toma, bichito. Thank you. Finalmente tenemos máquina nueva. Pero poco, hija. Este no. Cositas que hay que tener muy cuidado. Este sí. Este no. ¿Sí? Este no. Ábrete eso. No, pero un cuchillito. Prometo, ¿ok? Listo. Toma. Todas estas cositas. Toma. Ay, se me quedó pegando el dedo. Estoy enamorada. Estoy enamorada. Tu amor me hace Tried to escape, my life is an X-ray. I'm sorry, a sex tape. You won't get one tape.
Me voy a quitar todo, absolutamente todos los bichitos. Y ahora mismo la vamos a estrenar. Mamá. Nadie, mi Duchi. ¿Nadie? Qué bien. Es un modelo BM 3850. Cuéntenme si ustedes conocen esta máquina. ¿Qué tal es? Si cose bonito, si cose bien. Hoy mismo lo vamos a estrenar, ¿verdad, Saray? Poco a poco, mi Duchi, poco a poco. Ojo, que tiene una aguja. La boca. Voy a tener que guardar estas cositas porque, ay, qué peligro. Me dijeron en la tienda que tiene 3 meses de garantía. Entonces yo prefiero como que guardar estas cositas por si acaso. Tengamos fe de que no tenga, ajá, Duchi bonita. Tengamos fe de que todo va a salir bien y bueno. Vamos a ver cómo trabaja. Sí, tengo la curiosidad de ver cómo queda. La primera vez que consigo esto. Oh, qué lindo, vamos a sacar una foto para mí. Listo. Ya, muy contenta con mi What's in that cuckoo water? No limits, no borders. What's in that new world order? It's Marco, Polo, Negro,